Leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh dam maw ci-in ZNTV Carson thuthak tangkona live program pan ong muak kik ing. Kei ka min Lia Vung San Awng Awng Boih hi. Tuni Dopi kha April 28, 2023, Laithai ni, Friday nitak kong tangko ding kal khat sung thupiang thulu 14 kihel ding hi. Texas State sangte ah thupiak sawm, Ten Commandments, suan kik theih nading bill khat Senate in pass ta. Thupuak Pa Thang Lek Zomi Tulsa. US gam state 50te lakah a gol pen nihna ahi Texas State bup pilsinna sang khempeuh ah thupiak sawm, the Ten Commandments te sang sungah a kisuan theih nading bill pen Texas Senate in kipsak khinta uh a, hih bill number 1515 pen thukham, law, a suah nadingin House ah kipuakto ta hi ci-in The Texas Tribune laihawm ah education reporter a sem Brian Lopez in a beisa April 20, 2023 ni-in Austin khuapi bulphuh The Texas Tribune laihawm ah suaksak hi. Senate ten bill dang khat zong kipsak uh a, sangkah sungin thungetna le Lai Siangtho sim nading hun kipia ding cih ahi hi. Hih bill pen House innpi in a pass le hong tung ding sang kihon kik ciangin Texas State buppi ah kizang ta ding hi. Hih pen tunai ah Texas Republican Party ten kumpi sangte ah Pasian biakna religion a om zawh nangin a hanciam mahmah khat uh ahi hi. 2021 kum in State Senator Brian Hughes a kici millionaire Republican mipa khat in thukham a suak zo bill khat bawl ngei in, tua pen In God We Trust limte sang inn sungte ah suan loh phamawh cih thukham ahi hi. Tu April kha kipat cil lam in King a kici khat in a genna ah thupiak sawm, Ten Commandments pen America te adingin a zahtak huai ngeina thupi khat hi-in, sang inn sungte ah i koih kik ding kisam mahmah hi ci-in gen hi. US Supreme Court in bill a thukimpihna a hang pen Joe Kennedy pen Washington State ah high school football kimawlna ah coach khat hi-in, football kimawlna ah thu a ngetna hangin hawlkhiatna a thuak ngei mi khat ahi hi. Hih tawh kisai-in thukhen zum court te in citizen khat ahihna tawh thu ngen hi-in, district nasem ahihna tawh thu ngen hi lo hi ci-in thu khensak uh hi. Hih bill in Texas State bup sung a sang naupangte in America gam thubulpite kingakna a thupitna phawk kiksak hi. Senate te in zong thukhupna kammal Senate bill number 1396 a neih khit uh ciangin Senator Myers Middleton Galveston in gelh in, tua a gen uh thu in kumpi sang le charter sangte ah sang naupangte in sanghuang sungah Lai Siangtho sim hun ahih kei leh biakna lai khat peuh sim hun le thunget hunte a om theih nangin thukhun bawl theihna khuan ahi hi. Texas State Lieutenant Governor Dan Patrick in a genna ah hih a tunga a bill te nih pen Texas gam sungah suak taktak a biakna bawl theihna, religious freedom adingin gualzawhna khat hi ci-in gen hi. Mihingte ngeina na khel mateng gam ngeina na khel thei kei ding hi cih ka um hi ci hi. Thupiak sawm, the Ten Commandments, le thunget khuan kumpi sangte ah omsak kik ding zo i hih manin i sang naupangte pen a hoihzaw Texas, better Texans mi hong suak ding uh hi. Matt Cross a kici Texas State Representative a sem ngei, The First Liberty Institute ah Sydney attorney zong a sem ngei pa in a genna ah Kennedy case pen suak taktak a biak theihna, religious freedom, i neih nadingin gualzawhna lian mahmah khat ahih manin hih bill pen hoihtakin kemcing ding hi hang ci hi. Kennedy case pen pro-life movement ading Dobbs case tawh kibang hi. Hih pen a kisam mahmah khat i neih thakna fundamental shift hi ci-in gen hi. A langkhat lamah bill hoih lohna lam a gen John Litzer, General Counsel le Texas Baptist Christian Life Commission sungah Public Policy ah Director a sempa in hearing court ah a gen thu ahih leh tax pia mipite sum pen biakna laibu lei nadinga kizang ding cih pen sang school tawh kisai loin hih sang naupangte biakna lam tawh kisai pen nu le pate mawhpuak hizaw hi. Hih dante pawl pen sang school ah kindergarten sang khan sungah sin dingin kisam masa sa keng ci-in gen hi. Ordination ngah lungdampihna. Tulsa khuapi bulphuh Zomi pawlpi lian mahmah khat ahi FEMC pawlpi kemsia Reverend Doctor Cin Khua Kham, Sia Kham No in a it mahmah a zi a angkawi Siamah Ngun Lian Cing, Siamah Cing in a beisa April 25, 2023 ni-in USAG Oklahoma District Council tungtawnin siampiza ordination hong ngahna hangin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. I biak Pasian in Reverend Ngun Lian Cing, Siamah Cing a thupha hong piaksak henla a muibun semin hong zasak toto lai ta hen. ZROI in conference nei. US gambulphu Zomi Reunification Organization International, ZROI kipawlna in a nihveina The Second Conference 2023 pen tuni le zingciang April 28 le 29, 2023 hun sung tengin US gam Tennessee State Nashville khuapi ah thupi takin a neih laitak uh hi-in US gam state tuamtuam, khua tuamtuam pan Zomi le Zogam a it a vei makai tampi conference kah thei cih thu kiza hi. Zomi le Zogam humbit nadingin a mapang ZROI makaite le pawlmi khempeuh zahtakna lianpi i pia hi. Mission of Hope khualzinna report thupuak Pu Francis Khampi. Zomi Innkuan USA, ZIUSA malakna le vaihawmna tawh Zomi Refugee Program i makaihna in Kawlgam pan galtai Zomite le gambel mite vai a van dingin April ni 10, 2023 ni-in Malaysia le India gam va zin uh hi. Hih khualzinna min pen Mission of Hope ci-in min vuah uh a, lametna tha a guan ding le lametna kongpi a honsak ding ngimna ahi hi. April 21, 2023 ni-in Lamka pan Delhi tawnin USA gam ah ciah kik ta uh hi. Hih vaihawmna tawh lametna kongpi Mission of Hope khualzinna sungah khatna Pu Tual Khan Suan, nihna Pu Francis Khampi, thumna Pi Dr. Lun Kham Piper, lawyer, lina Rusty Amberson, ngana Scott Lee Sturman, PhD, gukna Reverend Dr. Tun Cin Kap te kihel hi. Hih khualzinna hun sungin Malaysia gam pan gambel mite ading lametna kongpi a kihon nadingin UNHCR thuneite, US Embassy thuneite le Malaysia thunei MP te tawh kimu uh hi. Tua bek tham loin Malaysia gam sunga Lawyer Council, gambel tawh kisai Kawlgam mite kipawlna tuamtuam, Zomite kipawlna Zomi Association of Malaysia le Zomi Refugee Committee, ZRC, biakna sia pastor te tawh zong kimu uh hi. Hih khualzinna hun sungin Mission of Hope team te in Malaysia a om Zomite pilsinna, siamsinnate va en uh a, huhna le thapiakna va nei uh hi. Nipi ni-in Malaysia a om Zomi pawlpite kiangah va kikhawm uh a, kha thu tawh biakpiakna va nei uh hi. Mission of Hope team te in Malaysia panin New Delhi, India pai uh a, New Delhi a om Zomite tawh kimukhawm in hun zangkhawm uh hi. New Delhi a om UNHCR zumpi ah va lut uh a, Zomi gambelte ading thu tampi genna va nei uh hi. New Delhi panin Aizawl, Mizoram zin uh a, Mizoram a om Zomi gambelte le galtai mite tawh kimu uh hi. Tua banah Kawlgam pan gambel kipawlna tuamtuam, biakna bulphuh pawlpi, Mizoram siamsinna kipawlna le Zomi Innkuan Aizawl tawh zong kimu uh hi. Mission of Hope team te in Aizawl panin Lamka ah paisuak uh a, Lamka a om Zomi galtaite a huh kipawlna, Zomi biakna bulphuh kipawlna, Zomi minam kipawlna, CSO kipawlnate tawh zong kimu uh hi. Hih khualzinna hun sungin Mission of Hope team te in a khualzinna uh ga hoih mahmah a, lametna nei lo mite adingin lametna kongpi a kihong nading hi ci uh hi. Pawlpi 55, ansai khat, sumbuk khat le mimal nih teng kipawlkhawm in hong piakkhiatna uh hangin Mission of Hope a kipai ahi hi. A vekpi tungah lungdam mahmah hi. Mission of Hope delegate te in zong amau omna ciat pan le mimal mahmah in zong a paipaina vohuhna citpiakna pia kawikawi hi. Indianapolis pan Pu Rusty tungtawn in ama mimal le St. Mark Evangelist Catholic Church le Zomi Catholic Community Indianapolis panin huhna dollar 8000 val an nekpihna le huhna kipia hi. Pu Reverend Scott tung panin zong dollar 1000 val huhna piakhia in Pi Lun Kham in zong ama mimal in dollar 1000 val piakhia hi. ZBCA President Pu Reverend Kap Tawng te innkuan in a tuam vilvel in ZAM le ZRC dollar 1000 tuak tawh huhna pia in a dang tampi tak piak beh lai hi. Portland, Oregon panin zong Zomi Catholic Community Portland, ZCCP in dollar 600, Zomi Innkuan Portland, Oregon, ZIPO in dollar 400, Cimnuai Vontawi in dollar 400 le Cimnuai Belpawl, Oregon, dollar 600 le Francis Khampi in zong ama mimal in zong tampi tak piak beh hi. Pu Suanpi zong ama mimal min tawh tampi tak mah piakhia ahih manin lungdam mahmah hi. A tawpna ah i mipihte ading mailam ah amau lametnate mainawhna a kisam teng va kaikhawm bek hi loin huhna dollar 10000 val huhna va pia thei uh hi. Hong piate khempeuh, hong panpihte khempeuh le thungetna tawh hong panpihte khempeuh tungah lungdamna lianpi i pulak hi. Hello, dam maw? Ka min pen David Walter hi. Walter Tax President hi ing. Zomite Tax Kahu kum 10 Walter hi. Walter Tax Service panin service ka offer teng uh pen IRS tawh kisai limlim sem ding hi ung. W-2, 1099, stocks, crypto, sushi semte a dingin service hoih mahmah sem kim hi ung. IRS pan buaina na nei uh leh hong sam un, ko kiangah file na hi zongin, mundangah file na hi zongin hong huh thei ding hi ung. Walter Tax Service pen Tulsa sunga omte bek a ding hi loin state tuamtuam a omte a dingin zong service hong offer ung. State dang pana a file nuamte in Tulsa office pai kul loin na W-2 te uh manzaih in email ahih kei leh phone panin nong khakbek uh tawh zong kifile thei ta hi. Dotnop tuamtuam na neih bua leh email contactdavid@taxwalter.com ahih kei leh phone panin 918-884-297 panin kisam thei hi. Pastor sep zawh kum 30 cin Pearl Jubilee bawl ding. Hong tung ding May 20, 2023 ni ciangin Reverend Doctor Pau Khan Khai, Sia Pau Khai in full time a pastor a sep zawh kum 30 cin Pearl Jubilee thupi le nopci takin bawl ding hi. Jubilee a bawlsak ding pawlpi teng ahih leh, khatna, Bethel Zomi Baptist Church, Kalaymyo, Myanmar. Nihna, Bethel Zomi Christian Church, Louisville, USA. Thumna, Tauleng Baptist Church, Tonzang Township. Lina, Haichin Baptist Church, Tonzang Township. Jubilee gah dingin Topa piak vision thak ahi The Pau Khan Khai Library and Research Center pat ding geelna nei a, a nuai-a pawlpite nih in biakinnpi huang sungah thupi takin bawlsak ding geelna nei uh hi. Khatna, Bethel Zomi Christian Church, Kalaymyo le nihna, Bethel Zomi Christian Church, Louisville, USA ah May 20, 2023 ni mah in honna le apna nei khawm pah dingin geelna nei hi. Louisville ah Zogam khanlawhna pu khat ahi Reverend Doctor Pum Za Thang Tawm Bing in thugenna nei ding a, Kalaymyo ah Reverend Doctor Kham Sian Khup in thugenna nei ding hi. Siapa in 1987 in Pasian sapna ngah hi. 1993 in full time pastor nasep kipan hi. Tulaitakin Tauleng, Kalaymyo Bethel le Louisville Bethel te ah pastor mun thum ah sem hi. 2008 kum in Zosiam Vision ngah a, cina mi 40,000 val bawl khin hi. 2012 kum in Agape Education Center Vision thak ngah a, a free in sang kahsak in mi 700 val kah khin ta hi. Mi 23 in tan 10 ong khin ta hi. Tulaitak in sang naupang mi 87 kahsak hi. Zomi PhD ngah thak lungdampihna. Zogam Valvum khuami, US gam Indiana State, Indianapolis khuapi a teng Reverend Pau Do Lian, Jeffrey Pau in Concordia Theological Seminary sangpi panin PhD in Mission Studies tawh April 21, 2023 ni-in dissertation defense gualzawhna hong ngah ta ahih manin ZNCV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Ama dissertation title ahih leh Theology of Mission for Myanmar cih hi-in, Topa huhna tawh a beisa 2014 May kha in Boston khuapi ah dimin zo hi. USA ah a sangkah zawh kum 12 sawt in Doctor thuap nih hong ngah zo ta ahi hi. PhD a sinna sum bei teng US dollar 70,000 pen Langham International Scholarship UK in sik hi. Hih huhna pen PhD a sin kum 40 nuaisiahte bek kipia a, Doctor Pau in kum 7 sung ngah hi. Hong tung ding May 19, 2023 ni ciangin PhD lukhunel kaipiakna commencement program thupi takin nei ta ding uh hi. Doctor Lian pen a zi le a tapa tawh a innkuan un Indianapolis khuapi ah tengin Indianapolis khuapi bulphuh Zomi pawlpi khat ahi Emmanuel Christian Church, ECC USA ah zong pawlpi kemsia a sem laitak ahi hi. Hih ci bangin Zomi khangthakte sungah doctorate thuap nih hong ngah Reverend Doctor Pau Do Lian hangin i angtang mahmah hi. A neih lai a masuan khempeuh i biak Pasian in gualzawh matutna hong musak toto lai ta hen. Zogam thuthang. Tedim ah natgual tam semsem. Zogam Tedim District, Tedim khuapi ah April kha kal nihna hun a kipan guah zulo khualum lua ahih manin Tedim khuasung mite cisa nat tam hi. Kum dang hileh April kha tuibuah pawi sungin guah zu a, lo le huan sunga khaici tuhte po zo hi. Tukum bel guah zu mel kei, a ni a ni in ni sa tektek, khuahun man lo, khualum luatna hangin natgual a tam hi. COVID-19 vaccine Tedim khuapi ah a tengte a tamzaw kisun khin, paracetamol le cisa za ne le uh kidam kik hi. Kum dang bangin Pasian huhna tawh natgual kilel nawn kei ci-in Tedim khuasung mite khat in gen hi. Khuahun kikhelna hangin natgual ngah pen uhamte le naupangte limnat pen cih thu kiza hi. Tedim ah van man khan ding kipatau. Zogam Tedim District Tedim khuapi ah Kalaymyo le Tedim kikal lampi a kikhak zawh ni li phata a van lei ding om lo zahin van man a khankhak ding Tedim tualsung mite patau uh hi. Khualzin mawtaw sungtum pusuak om lo ahih manin van lei ding beizah dongin van man a khan ding kipatau hi. Mawtaw sap zong a zah thum bang khang, antang a lim Ayarminte ip khat 85,000 man ta hi ci-in Tedim tualsung mi khat in gen hi. SAC te Kalaymyo a tun khit ciangin lampi kihong kik in phone line a kikhakte kihon kik ding Tedim tualsung mite in lamen mahmah uh cih thu kiza hi. Ngennung EBC biakinn honna kinei. Zogam Tedim District Tedim khuapi huam Ngennung khua ah April 23 ni sun nai 1 pan nai 2 le lang kikal sung Ngennung EBC biakinn thak honna kinei hi. Hih biakinn hon pawi ah Tedim EBC pawlpi Church Pastor Reverend Nang Lian Kap le pawlpi mite kihel thei hi. Ngennung EBC biakinn pen gamsung le gampua a om pawlpi mite hanciamna mapankhopna tawh kilam zo hi. Ngennung EBC biakinn honna Upa Kham Sian Mung in nei hi. Inntek pawlpi pan lungdam kohna Upa Cin Lam Khup Secretary in nei a, biakinn kong hon pawi a pai khempeuh in ankuang umkhopna nei uh hi. Ngennung khua pen Tedim tawh tai 5 kigamla hi. Walter Tax Service panin service ka offer teng uh pen IRS tawh kisai limlim sem kim hi ung. W-2, 1099, stocks, crypto, sushi semte a dingin service hoih mahmah sem kim hi ung. Walter Tax Service pen Tulsa sunga omte bek a ding hi loin state tuamtuam a omte a dingin zong service hong offer ung. State dang pana a file nuamte in Tulsa office pai kul loin na W-2 te uh manzaih in email ahih kei leh phone panin nong khak bek uh tawh zong kifile thei ta hi. Kalaymyo pan Zogam lam kizin thei ta. Kalaymyo pan Zogam lam April 26 ni a kipan Cikha Tonzang Kalaymyo paisuk lam kizin thei ta hi. Kalaymyo pan Khamtung lam a kahto April 27 a kipan lampi kihong ta hi. Khe tawh a paisuk SAC te Kalaymyo tung khin cih thu kiza hi. Kalaymyo ah mei ngah loh ni thum pha ta. Sagaing gamkhen Kalaymyo ah April 20 ni a kipan mei a siat zawh April 23 ni dong mei pai loh zawh ni thum pha ta a, kumpi mei pai lohna hangin a vot zuakna sumbuk saite in haksatna tuak deuh uh hi. A vot zuak sumbuk saite in tuikhal zuakna sai mai a zingsang lolin a kigualh kholh hangin tuikhal lei kha lo uh hi. A beisa hunin ei sai pan a vot koihna bizu sungah koih in kizuak hi. Tun mei a pai loh zawh tuikhal lei in tua lakah diah kul hi. Zingsang nai 5 le lang pawl tho in kigualh hang lei ngah loh ni zong om hi. Tuikhalte deihzah a kilei theih lohna hangin tuikhal man a zah nih in khang hi ci-in a vot sai neite khat in gen hi. Tuikhal bawlna set zong nasemte genna ah a beisa hun in kumpi mei tawh a lem pen dingin kisem hi. Tun bel dasiman a tam tawh khansak loh phamawh hi ci-in gen hi. Kalaymyo ah tukum khualum zaw ahih manin a vot dawn mi nungkum sangin tamzaw ci-in a vot zuakte in gen hi. ICNCC pan CNF te paikhia. Chin minam kiallap thudot pawl, Interim Chin National Consultative Council, ICNCC kipawlna panin CNF te ka paikhia uh hi ci-in a beisa April ni 4, 2023 ni-in CNF General Secretary Salai Thalei in thusuah bawl hi. Interim Chin National Consultative Council, ICNCC pen a beisa April 13, 2021 ni-in CNF te makaihna tawh a kipuankhia kipawlna khat ahi hi. CNF te ICNCC pan bang hangin paikhia uh hiam cih a thu a la kithei cian nai lo hi. CNF, CNA a dincil in Chin State sungah tengkhawm minam tuamtuamte zong va lut uh hi. Hun hong paito zel in Hakha Thantlang lamteng hong kituam bawl toto ahi uh ahih manin midangte nuamsa loin damdamin tawpsan kikkik uh hi. Tulaitak dinmun ah Hakha Thantlang lamte makaihna le thuneihna suakta hi. Namdang tawmcik a om laite bel panmun neu nono a piakte bek uh ahi hi. Hakha Thantlang ten CNF, CNA a ai tuam neih tak ciang un Chin State mipi lungsim ah CNF, CNA te sanzawh lohna a om lam amau CNF, CNA ten tel mahmah uh hi. Tua ahih manin Chin Supreme Council, CSC, hong phuan seisai uh hi. Tua CSC ah Chin State sunga namdangte zong a min in panmun lensak pong uh hi. Spring Revolution ciangin One Command paulap in Chinland Joint Defense Committee, CJDC, hong phuan kik leuleu uh hi. CNF, CNA te lungsim puakzia a telciante CJDC ah lut nuam lo pah uh hi. National Unity Government, NUG in Myanmar nitumna lam Gangaw, Kalay, Yinmarbin le Chin State huamin thautawi kipawlna Western Command, WC, na nei khin uh hi. NUG panin CJDC members te ngah ding huhna a paite CNF, CNA ten vompi sahawmin hawm nuam mawk uh hi. Tua manin kipawlna dang pan pawlkhat pusuak kik uh hi. A taktakin CSC, CJDC le ICNCC te min tuamtuam himah le CNF, CNA te makaihna tawh kiphuankhia kipawlna vive ahi hi. Interim Chin National Consultative Council, ICNCC ah CNF, CNA ten amau deih bangun thu a neih zawh nawn lo uh ciangun a tawpsan kik uh hi-in, hih in thuneihna bek a lunggulh lam uh hong kilangsak mahmah hi. Tuhunte minam dang tampi ten zong Zogam galkap ZRA EC te panlakzia pen thupi sa kikkik ta uh a, hong etteh toto ta uh zong ahi hi. Topa Pasian in Zogam galkapte a om omna vuah hong kepbitsak ngiat ta hen. Mipite lungngaih khop ding tulai khuahun kuaten bang gen cih program ah tukal ading Zomite namdangten hong muhna cih thulu tawh sanggam Falamte journalist khat ahi Salai Christo Pa Bawi Neiming Koko in a gelh article hong telkhia ung. Zomi Revolutionary Army, ZRA te pen va mawk do ding hi lo uh hi. Amau pen General Min Aung Hlaing galkapte do dinga kiphuankhia thautawi kipawlna hi lo uh hi. Tedim Zomi unaute politics kimawl dan a hoih helh lo khat pen Tedim Township le Tonzang Township gawmkhawm in state khat a phuhkhiat sawm na hi gige uh hi. The city policy zong tua dan mah ahi hi. Amau melma le galte pen a gam uh le a tup le a ngim uh susia thei khempeuh hi pah hi. Gentehna in Min Aung Hlaing pen a deih lo uh hangin a kisap uh a piak theih nak uh le support lel ding uh hi. Chin State Federal sualkhiat ding cihte ngaihsunin nei lo uh hi. A piang thei thu khat bel Shan State mualtung mite laka Wa minamten amau le amau kivaihawmna, self administration, a ngah dan uh Chin minam sung pan zong Tedim Zomiten amau le amau thuneihna ngah kha thei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh tu-in The City Party in register kiciantakin bawl khin hi. Mualtung mi namdangten thau tawh mai pan laitakin amau a thu le a la tawh Assembly innpi ah ma na pang mawk le uh i ngaihsut phak lo uh Wa minamte bangin hamphatna hong ngah thei mawk ding uh ahi hi. Tu-in district ngah khin uh hi. A piang thei lo dinga i ngaihsut pen a piang thei lua na hi mawk hi. Hih pen ZRA kalsuan zia zong ahi hi. Mundanga ei a unaute pen amau a dingin kitangsapna om khol lo hi. Party campaign cianga a slogan uh zong Falam Hakhate vote khat zong kihel loin Zomite vote bek tawh Burma gam Central House ah lut thei hi hang ci ahi hi. Amaute in minam min tawh House ah seat na nei khin uh hi. Falam Hakhate minam party min tawh seat nei zo nai lo hi hang. Hih pen amau a dingin chance hoih mahmah khat suak thei hi. ZRA ten amau gam sungah thautawi kipawlna dang a deih lohna uh hang zong a tupna le a ngimna uh buaisak thei ding a lau man uh ahi hi. Burma kumpi tunga tup le ngimnate buaikhak ding lau mahmah uh hi. CNF, CNA te dana a kap buanbuan ding namte hi lo uh hi. Lawmbawl in Chin Mizo unau i hihna le kipumkhatna genpi a kipawlpi alliance i bawl ding kisam le poimawh zaw hi. I lungsimte zaisakin lungduai takin ei ngaihsutna tawh a kituah loh man peuhin galkap thapia danin ko bawl lo ding hi hang. Hih dan politics in gamkek lo a kawtoisak zaw hi. Kipumkhatna lamah i kalsuan zawk ding kul hi ci-in Salai Christopher Bawi Neimeng Koko in ama Facebook ah suaksak hi. Tua banah i gamveng India Mizoram sunga mipite zahtak mahmah mi thumte lakah a kihel le tulaitak Mizoram election a kibawlna sa mun khempeuh phial ah gualzawhna a ngah ziahziah tukum kitelna pan Mizoram Chief Minister CM dingah a kilamen le lametna a tam penpen Zoram People Movement ZPM Party Pu President Lalduhoma in ZRA galkapte a muhna hih bangin gen hi. ZRA in galkap kumpi hoihsa dingin ka um kei hi. A hangin i zawh loh veve a genthei khinsa a mipihte gentheih beh ding phal lo ahih manin a do lo hi zaw dingin ka um zaw hi ci-in a inn Pualzang ah va hawhin thudotna a va bawl Pu Thomas Khan No le a pawlte tung gen hi ci-in Pu Thomas Khan No in ama Facebook ah suaksak hi. Lungdam. Lungdam, tuni thutangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV tha hong pia Zomi nu le pa, u le nau, a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Vung San Awng hong bawl hi.